Был тәбрикләү һүҙҙәре Баймаҡ районында йәшәүсе Гөлшат Усманова өсөн яңғырай. Баймаҡ районы Сыңғыҙ ауылында йәшәүсе ҡәҙерле киленебеҙ, еңгәйебеҙ Усманова Гөлшат Әнисәр ҡыҙы үҙенең матур юбилейын 35 йәшен билдәләй. Гөлшат Әбйәлил районы Буранғол ауылы ҡыҙы 2006 йылдың йәйендә беҙгә килен булып төштө. Уңған, сабыр холоҡло киленебеҙҙән, еңгәбеҙҙән уңдыҡ. Бына инде 14 йыл ире улыбыҙ ағайыбыҙ менән иңгә-иң терәп матур йәшәйҙәр. Ауылда 2 ҡатлы йорт һалдылар, 2 ҡыҙ һәм 1 ул үҫтерәләр. Бәхеттәренә күҙ теймәһен үҙҙәренең. Ҡәҙерле киленебеҙҙе, еңгәйебеҙҙе тыуған көнө менән ҡотлап, бары тик изге теләктәребеҙҙе юллайбыҙ. Ҡаҡшамат һаулыҡ, оҙон ғүмер, шатлыҡтарға бай яҡты көндәр, кәйеф күтәренкелеге, күңел көрлөгө насип итһен. Аҡ бурандар уйнатып, аҡ ҡарҙар яуҙырып, донъяға килгән яҡыныбыҙға бары тик аҡ бәхеттәр генә теләйбеҙ. Гел бәхеттән торһон көндәрең, ауырлыҡтар бер ҙә килмәһен. Күҙҙәреңдә булған йәшәү дәрте балҡып торһон, мәңге һүнмәһен. Иң изге теләктәр менән ҡайныһы Фәйзрахман, ҡайнәһе Дамира, ҡайынбикәләре Гөлсәсәк, Рәмилә, ҡайын еҙнәләре Миңназар, Фәрит, бикәсе Ризида, кейәүе Айнур, ҡайнышы Ғирфан, килендәше Роза һәм уларҙың балалары. Хәҙер яңғыраясаҡ йырҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Йәшәүсе үрләп кенә һәр ваҡыт булып терәк, һәр ваҡыт булып терәк.